Jinghpaw Wunpawng mungdan kata hta shanu nga ai hpung masha ni hte e, maigan mungdan shara shagu de e jam bra nga ai hpung masha ni yawng 2019 hta e Karai Kasang kaw na galoi mung n hkam la ga yu ai chyeju nnan hkam la u ga, ngu na shawng shakram dat ai hku re. Dai na anhte rau sha Karai Kasang a mungga hte e n-gun jawm la lu na matu, hkrung nga lu hkra Yesu hpe a mahkyu nga ga, ngu ai mungga hte anhte rau sha jawm n-gun la ga. Yawhan a laika daw kaba 5 kaji 39 kaw na 40, Chyum laika ni hta nna nanhte htani htana asak lu la na re ai nga nna myit myit dai majaw, dai laika ni hta nanhte hkan sawk yu yu rai myit dai. Dai laika hta nan nye a lam sakse hkam nga ai. Dai re ai me, asak hkrung ai lu la na matu nanhte gaw ngai hpang de n sa mayu myit dai. Dai ni anhte Yesu Hkristu a lam hpe e htawng madun ai laika buk mali, kabu gara shiga laika mali anhte kaw e lu ai. Dai gaw Mahte, Marku, Luka, Yawhan ni rai nga ai. Rai timung, Yawhan a laika gaw Yesu Hkristu a lam hpe e htawng madun dan ai shaloi, Mahte, Marku, Luka ni hte e grai shai ai lam hpe mu lu ai, ga shadawn. Mahte hte Luka gaw Yesu a lam hpe e kaji ai kaw na, mungkan ga ntsa Mari kaw e chyoi pra ai wenyi hte e, shi gaw na um na sin byin na shangai wa ai. Dai ngut ai hpang e, sasana galaw ai jahtum hta e shinggyim masha yawng a matu, wudang ntsa hta e asak hkaw let e, yawng a matu malai hkungga tai let e hkye la ai lam hpe e tsun dan ai. Dai laika ni hta e Yesu a namik kumla law law anhte mu lu ai, ga shadawn law law anhte mu lu ai, hta sha n-ga nat shaden ai ni hpe mung anhte mu lu ai. Rai timung, Yawhan hku nna Yesu a lam hpe e htawng madun ai gaw kaga hte grai shai ai. Shi gaw, Yesu gaw Karai Kasang re ngu ai hpe e tsun dan na, n hkrit n tsang re. Yesu a moi chyaloi nhkoi kaw nna, shi gaw hkrung nga ai wa rai nna e, nampu nampan ni hta, dusat dumyeng ni hta, shinggyim masha yawng hkra hpe e asak jahkrung ya ai wa, dai ni, shinggyim masha ni a manghkang hpe e myit shang sha ya ai majaw, dai kaw na hkye shalawt ya mayu ai a majaw, mungkan ga de du sa ai lam hpe tsun dan nga ai. Dai ni Yawhan laika hta e Yesu a shangai wa lam n lawm ai, namik kumla law law n lawm ai, ngut ai hpang e ga shadawn ni n lawm ai. Yawhan gaw, Yesu Hkristu gaw moi chyaloi nhkoi kaw na hkrung nga ai asak hpungtsin daju re lam hpe e tsun dan nga ai. Ning rai htawng madun ai law law kaw na, Yesu gaw shi kadai re ngu ai hpe e lam sanit hku na shachyen dan ai lam hpe mu lu ai. Ndai zawn shachyen dan ai lam gaw, anhte Pru Mat Wa ai laika daw kaba 3 kaji 6, 14 hta e, Mawshe hpe e Karai Kasang gaw shi kadai re ngu hpe e shachyen dan ai lam hta lang ai ga si ni hku na mung mu lu nga ai. Nambat langai hta e, Yawhan laika daw kaba 6 kaji 35 hta, Yesu gaw sumsing kaw na du sa wa ai asak muk rai nna, shi kaw sa wa ai ni gaw si n hkrum ai, kawsi n hkrum ai lam hpe tsun da nga ai. Lahkawng ngu na hta, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 12 hta e, shi gaw mungkan ga a ninghtoi rai nga ai lam hpe tsun dan nga ai. Masum ngu na hta e, Yawhan laika daw kaba 10 kaji 9 hta mu lu na, Yesu gaw chyinghka rai nga ai lam hpe e tsun da ai. Mali ngu na gaw, Yawhan laika daw kaba 10 kaji 11 hta mu lu na, shi gaw sagu rem wa kaja re lam hpe e tsun da ai. Manga ngu na hta e, Yawhan laika daw kaba 11 kaji 25 kaw na 26 hta e, shi gaw bai hkrung rawt ai wa hte e asak hkrung ai lam re lam hpe e tsun da nga ai. Kru ngu na hpe e, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 hta e, Yesu gaw lam gaw shi rai nna, tengman ai hte asak mung shi re lam hpe e tsun da ai. Sanit ngu na hta e, Yawhan laika daw kaba 15 kaji 5 rai nna, shi gaw tsabyi ru re lam hpe tsun da ai. Dai ni, Yesu gaw shi kadai re ngu hpe ndai lam yan sanit hte shachyen ai hte, anhte hte hpa seng a ta? Seng nga ai. Dai ni anhte tsinyam kata hkrung nga lu na matu, Karai Kasang hpan da ai ngai, nye a dinghku masha, nye a amyu, nye a mungdan n mat mat hkra, ndai ntsa na du sa wa ai Yesu asak hpungtsin daju hte gawgap la chye ra ai. Dai ni Yawhan htawng madun ai Yesu gaw sumsing kaw na du sa wa ai lusha rai nga ai hte maren, kawsi hpang gara hkrum nga ai marai hkum shagu gaw, tinang lusha hkru na matu, tinang tam bram nga ai malu masha galoi mung hkru kat wa lu na matu, ntsa na du sa wa ai ndai muk, Yesu hpe shawng anhte sha hkru ra nga ai. Yesu muk tawng ndai hpe anhte sha hkru ai rai yang, sak hkrung lam hta anhte lusha kadawn na lam n nga nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte myu sha lam yan gaw gap ai, mungdan gaw gap ai lam hta, anhte gara lam de sa na, anhte nsin chyip rai nga ai. Anhte a lamu ga ni gau ngwi ngwi anhte jasam wa hpe e shayaw kau ai ten hta, tinang a sak hkrung lam hpe e gaw gap na, amyu mungdan hpe e gaw gap wa ai ten hta, gara de hkawm na n chye, ningsin hta abram hkawm ai zawn anhte rai nga ga ai. Dai ni Yawhan hku na htawng madun ai Yesu gaw, nhtoi pyengdin re nga yang, ndai wan bu hte ndai pyengdin hte anhte nsin kaw e abram hkawm ai ni ninghtoi de du wa lu hkra, shi hte anhte hkawm ra nga ga ai. Dai ni anhte chyinghka n mu na lam shagu de ahtu agawng hkawm nga ai ni, tengman ai chyinghka hpe e mu mayu rai yang, ndai Yawhan hku na htawng madun ai Yesu ngu ai chyinghka majing tengman ai chyinghka hta anhte ni shang wa chye ra nga ai. Dai ni anhte sagu rem wa n nga yang, lam dam loi ai sagu kasha ni hte anhte bung ai rai yang, lam dam ai n nga yang, lam dam loi ai anhte hpe e woi lu na sagu rem wa kaba rai nga ai. Yesu hpe tinang a sak hkrung lam a sagu hku, sagu rem wa hku nna anhte shi hpe e tawn da chye ra nga ai. Dai ni Yesu gaw bai hkrung rawt wa ai hte, anhte hpe e bai hkrung rawt shangun lu ai atsam shi hta nga ai rai yang, dai ni anhte langai hkrai shut lai mat wa yubak mara ni a majaw, anhte yawn hkyen nga ai ni, sak hkrung lam hta tinang dawdan shut ai a majaw, bai n mai rawt mat sai ni, hkrung rawt wa lu ai, bai asak jahkrung ya lu ai, ndai Yesu hta e tinang a sak hkrung lam hpe bai gaw gap la mai nga ai. Jahtum hta shi gaw tsabyi ru rai nga ai hte maren, grau kaja ai, grau greng ai asi byin lu na matu, ndai tsabyi ru rai nga ai Yesu hta anhte noi nga ai rai yang, dai ni tsinyam kata ngai n mat mat na re, ngai n mat mat yang, nye a dinghku n mat mat na re, nye a dinghku n mat mat yang, nye a amyu mungdan hte nye a lamu ga n mat mat na rai nga ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai.